Bien, pues estamos en directo y no estamos con Battlefield. Ya dije hace un par de días que iba a empezar a rejugar The Witcher en el canal. Han metido el parche este ayer, de nueva generación, ¿no? Y vamos a empezar a jugar a Gerardo el Magias 3 a lo largo de las próximas semanas de vez en cuando. Ya me lo jugué todo en su día, tanto el juego base como las expansiones, y llevaba ya un tiempecito queriendo rejugarlo, así que no hay mejor ocasión para empezarlo de nuevo que con este nuevo parche, ¿no? Esta nueva versión de... iba a decir nueva generación, generación actual se puede decir ya, ¿no? Después de 2 años. Así que bueno, ya he pasado las partidas de la PS4 a la PS5, actualizadas se puede decir. Y lo que vamos a hacer es un nuevo Game Plus. Porque ya tenía armaduras y cosas de esas, ¿no? Para no tener que volver a conseguirlas y centrarnos un poco en la historia y eso, ¿no? Vamos allá. I see you gather before me. Hungry, terrified, clutching your babes to your breast. Emperor Emir has marched his legions into our lands, laid siege to every fortress from here to the Blue Mountains. Rabid and ravenous, he bites and bites away. Men of the North, you stand at the precipice. Your kings have failed you, so now you turn to the gods. And yet you do not plead. You do not kneel to dust your heads with ash. Instead you wail, why have the gods forsaken us? We must look into the trials we failed long ago. In a time past, our world intertwined with another through an upheaval scholars call the conjunction of the spheres. The gods allowed unholy forces to slip into our domain. The offspring of that cataclysm was the nefarious force called magic. Yet we did not banish it, instead studying the vile arcane for our own power and wealth. And the monsters at our door, the unholy relics of this conjunction. The trolls, the corpse eaters, the werewolves. Did we raise our swords against them? Or have we laid this burden on others? On so-called witches. Stray children taught the ways of foul sorcery, their bodies mutated through blasphemous ritual. Sent to fight monsters, though they could not distinguish good from evil. The flicker of humanity, long extinguished within them. Yes, their numbers have dwindled through the years. But a few still roam our lands, offering their bloody work for coin. To this day, they shame us with their very existence. The North bleeds, flogged by war. The battles are the gods' whip, chastisement for our sins. And let us not forget the terrors, the scourges from beyond our world. The wild hunt rides the sky with every full moon. The Dark Raiders abduct our children into lands unknown. Some say they herald a second conjunction. Can we chart a course back into the light? Will we find the strength to banish the mages from our kingdoms? Unite around the warmth of the eternal fire. Nigh is the time of the sword and axe. None will fight this war in our stead. Nigh is the time of madness and disdain. Y vamos allá.
música de este juego es espectacular. Tenemos que mirar en opciones mutante. Hay nuevos trofeos al ser nueva versión. Ahí estamos. Hay que mirar el tema de la resolución, ¿eh? Yo voy a jugar en modo performance, 60 frames. You know I don't find that amusing. It wasn't meant to amuse, but to prod you to hurry. It's midday already. You promised Ciri you'd train with her. Go before Vesemir bores her to death with those etchings. So, later then. See you later. La Yen. Vale, Kaer Morhen. Busca la llave del dormitorio. Sentidos de brujo. Vale, vamos a mirar un momento las opciones y eso, lo que digo. De rendimiento, ahí estamos. Es eso. Han metido también una cámara nueva del hombro o algo así al caminar. No sé si el tamaño de los subtítulos también se podía subir. Poner más grande. Tamaño de la fuente para subtítulos. Un jarrón. You're running out of juice. I know. You might bring me some more once you're done training. Tenemos un poco más de zumo, ¿eh? Sí, sí. Vale, no sé si es que esto no se puede hacer ahora. Creo que pusieron lo de que se puede correr en el stick, que no recuerdo si cómo era lo de correr antaño.
Solo con mando, correr curso... Ah, vale, es que debe ser que no puedo correr aquí dentro ahora mismo, ¿eh? Got any clothes that aren't black or white? Undergarments. Ropa interior. Vale, creo que la tenemos ahí delante, ¿eh? Bien, ve al nivel inferior. Lilac and gooseberries, of course. Geralt, stop fingering my toiletries. No sé si podemos salir al balcón. No sé si era un balcón esto. Sí, ¿no? Está el rojo. Shit. Mountain Pass is beautiful as ever. La hostia. Old Witcher's fast asleep. Ciri's disappeared somewhere, of course. Guess she prefers practice to theory. What? Time to wake up, Master. These lessons so boring they put you to sleep too? Damn it. After taking notes on ghouls and owl ghouls, wanted to rest my eyes a bit. Making her slog through that brick? No wonder she took off. John of Bruges lacks flair, true, but he's reliable. Not like the hogwash they print nowadays. She's tackling the pendulums, right? How many times do I have to tell her? Don't train alone. It only embeds your errors. Bring our young damsel to the lower courtyard. She wants to practice, she'll get to practice. Don't get mad at her. Why the hell not? The whippersnapper refuses to do as she's told. You like that about her. Fine. I suppose I'm partly to blame. But this has to end. Now. Killing monsters is not something to be taken lightly. Ciri must understand that, if she's to become one of us. I'll see you below. Cirilla. Wrong. Wrong. Now I see why you were so eager to practice. Strike. You're not in a circus. Pirouette. Wrong. Footwork. Enough. Get down. With a flip? What do you think? All right. Take off the blindfold. You've got work to do. Your reflexes are still slow. Maybe for a witcher. Think drowners or striggers will go easy on you because you haven't undergone the mutations? Though in your shoes, I'd fear Vesemir more than any strigger. Disobeying his instructions? Unwise. Well, yes, but that book was horribly dull. I know. And you know that's no excuse. I'm sorry. It won't happen again. Sorry's not good enough. You're gonna read Ghouls and Owlghouls in its entirety, appendices included. No, please! I'd rather clean the stables. End of discussion. Come on.
We'll practice with the others down below. Shall we run the walls? Not this time. Believe me, you don't want to keep Vesemir waiting. Anything to say for yourself, young lady? I'm very sorry, Uncle Vesemir. Young blood craves action, I understand that. But when you fight a beast, knowledge counts as much as your silver sword. At the very least, you ought to be able to tell a ghoul from an owl ghoul. By markings, like unto the Panthera tigris that in Zerrikania dwells, and by the sickly paleness of its visage. So you did read the chapter. Still, you should have asked if... But you were asleep, Uncle Vesemir. No te escaques. Don't try to weasel your way out of this. A witcher must know how to trick his opponent. You said so yourself. Saska. Might have. But don't use my words of wisdom on Vesemir, got it? That's playing with fire. Fine, we've talked enough. Geralt, you're with me, Lambert with Eskel, Ciri with the dummy. Again? Stop groaning and grab a sword. What do you think? Should we start by reviewing the fundamentals or go right to free training? Let's skip straight to free training. No point going over the basics again. Pues yo que hace años que no juego, debería volver a lo básico. Boom. Whoa! You really showed him, kid. Ciri, get down here. A little she-devil. As soon as she's back, we'll set her to polishing all the swords at Kaer Morhen. Find that helmet? Ciri? I'll make sure to find every last blade for you. What the? Vesemir. I've long awaited this, and you, White Wolf. No! You all right? Had a nightmare. About? Take forever to explain. Dawn's some way off. We've got time. Started in the guest room at Kaer Morhen. I was relaxing in the tub, and next to me, Triss? Yennefer. Funny, isn't it? She's never been there. Seemed so real in my dream, though. Was she nagging you about something? True to life, indeed. We'll find her.
I know we will. That's not what worries me. You've seen her tracks. She's at full gallop all the time. Breakneck speed through wild lands, devastated battlefields. She's in a hurry to get somewhere. Or fleeing something. Either way, it means trouble of some sort. Be surprised if she wasn't in trouble. She's always poked her nose in beehives. Courtly intrigues here, mages' conspiracies there. What do you expect? Don't know. Guess I thought once we were finally reunited, things would be calm. At least for a while. Calm? With Yennefer? Good luck. In the dream, I went and found Ciri. Then we trained. Those were the days. Little she-devil. I've trained kids who were faster, stronger. None had her character. Didn't end well, did it? Your dream? No. A wild hunt appeared, attacked Ciri. I couldn't move, stood there like a stump. It was just a dream. That's the problem. It was more. In the past, when Ciri'd appear in my dreams, something was wrong. She was in danger. We taught her how to defend herself from anything, wraiths included. Be dawning soon. Time to go. Wait. Show me the letter from Yennefer. Might have overlooked some hint in there. Didn't overlook anything. We were meant to meet in Willoughby. That's what she wrote. Meanwhile, one army or another burned the village to the ground. All we can do is follow her trail, so... Stop talking for a minute and give me the letter. How about that? It does smell of lilac and gooseberries. You were gonna read it, not sniff it. We must meet. Soon. Willoughby near Vizima. Nothing else to guide us there. What's this postscript? I still have the unicorn? Es privado. That's private. Very private. Aha. I understand. At least I think I do. Maybe not entirely, but perhaps that's for the best. Back on topic. How's it look? How far behind Yennefer are we? 2 or 3 days. Trail's fresh, but it looks like it leads towards the main road. Could be muddled there. Wait, hear that? Arrastraos. I smell it. Ghouls. A ver cómo se combatía, ¿eh? No me acuerdo, vaya. Ataque rápido, potente. Esquivar, vale. Y correr. No me acuerdo cómo se llaman las señales, vaya. R2. No. Ah, vale, tengo seleccionada la de la trampa esta, pero esa era para espíritus, ¿eh? ¿No había una para arriba o algo? No me acuerdo. ¿En qué nivel estaba? Eran 54 estos tíos, ¿eh? A ver, un momento. ¿Cómo se hacía el menú, tío? Vale. Estaba a nivel 53, tío, cuando me acabé el juego. Vale, el inventario que tenía de aquella... Bueno, y creo que en un cofre... Las armas de estas de las escuelas que no usaba están en algún cofre en algún sitio, no sé dónde. Llevaba la del DLC esta, viperina.
Bueno, habrá que mirar lo de las ranuras estas, ¿no? Que están vacías, pero bueno, con calma. Bueno, esto es el síndrome de Diógenes, estos juegos, ¿eh? Vale, es verdad, salían las cruces de los muertos en el minimapa arriba. Las X. Y las hierbas, bueno. Vale, corres este. A ver, vamos a llamar a Common Roach. Ever tell you about this sorcerer I knew? Couldn't stop talking about how useful they are as creatures. Because you can brew potions from their blood. Vale, pulsar 2 veces, galopar, medio galope. Corpses, they prevent epidemics. Did he know they eat the living as well? No. Really upset him too. His theory collapsed. No sé cómo se enfundaba el arma. No me acuerdo. ¿Cruceta? Vale. No, esto era cambiar de espada. Estoy con la de acero. We have a side. The northern Vale. realms. Radovid's realms, don't you mean? Temeria and Edirn are no more. Radovid's pledged to restore the old borders as soon as he wins the war. Believe that? Gotta believe something. That's what keeps us going. Hay arrastrados ahí abajo, enemigos. Vamos, BSMR. We going? Hay que mirar cómo se comía en combate, no me acuerdo. Unas manzanas y eso. Y lo de las señales, ¿eh? Hay que mirar lo de las señales, porque creo que han metido un menú más fácil de acceso. La verdad es que en su día usaba muy pocas señales, más allá de las trampas del suelo para fantasmas y apariciones y tal. Porque me pareció un poco engorro tener que sacar la rueda aquella. Y el Ken, vaya, lo de protegerse. Yeah. Come out. Creo que han metido una modificación para que sea más accesible y más rápido acceder a ellas. Hay que mirar. Gods, that was close. I was sure I'd end up like my mare. Provided you got lucky. Your horse died quickly, but griffins like to toy with their prey. Eat it, alive, piece by piece. Oh. You'd like a reward, I suppose. Nah, pasamos por aquí. Somos buena peña. You don't owe us anything. You were in need. We helped. And they call witches heartless. Say they won't lift a finger without pay. They also say mice are born of rotting straw. Back to the trail. Like I said, leads to the main road and ends there, muddled. You seek someone? A una mujer. Yes, a woman. Medium height, long black hair. Seen anyone like that? No. But there's an inn here in White Orchard. Sole one around. Gets its share of travelers. Perhaps you'll learn something there? Besides, the innkeep's my cousin. Tell her Bram sent you. She'll treat you like family. Not a bad idea. Especially since that wound needs cleaning. Beast barely grazed me. But sure, could use a good rye. Fresquito. Nice and cool, you know, straight from a cellar. Let's go. Vale, a ver, no sé, no me acuerdo cómo se comía. Voy a darle la cruceta abajo a ver el pescado este deshidratado, que está deshidratado desde hace años. En el ahí puesto, a ver. ¿Era la cruceta abajo? Sí, vale.
Y unas setas, madre mía. Yo me acuerdo que me alimentaba a base de manzanas y cosas de estas en su día. Vale. Vale. So, a griffin this close to the village? Strange. My thoughts exactly. In the forest or the mountains, sure, but here? Near the main road. Maybe it's the war. Corpses everywhere, the stench of blood, burnt flesh. Drives monsters crazy sometimes. Men, too. We need to watch ourselves in White Orchard. And we should leave as soon as we learn it. Faster. Bueno, dejamos ahí a Rhodes a su aire. What? Take that down before there's trouble. That is your coat of arms, the Temerian lilies. They've a right to hang there. This ain't Temeria no more, old man. It's Nilfgaard now. My arse it is. Witches? I'll not drink with Weaverlaw's freaks. Pues sabes dónde está la puerta. Beg your pardon for those thugs. No need. We're used to it. Folk are jumpy around here. Armies just passed through. Now a griffin's prowling about. Already had the pleasure. Sí. Ran into your kinsman, Bram. Bram? How is he? Alive. Sends his regards. Y vodka gratis. Oh, the witches. Food and drink on the house. What can I get you? Muslo de pollo asado por 4. Vale. Pretty busy place you got. Nations on the move. Some search for kin, others just want to get out of the way of the armies. They all need food, drink, and a night's rest in warmth. So, war's been good for your trade? Aye, so far. But it'd be best to know peace again. Times like these, you never know what tomorrow will bring. There a contract on that griffin? Nay, not at the moment. Used to be. Soon as a beast had built a nest nearby, the alderman would start a collection, or go to the lord for help. Now the aldermen don't use the privy without asking the Black One's permission first. And seems they hanged the lord. So no contract. Shame. We might have done something, but not for free. Buscamos a Jennifer. Looking for a woman. Raven-haired, violet eyes, dresses in black and white. Riding in from Willoughby. And, strange as it sounds, lilac and gooseberries might have smelled that. I've not seen nor smelt such a lady. Believe I'd remember. Yeah, especially hard to forget this one. Plenty of travellers about, though. Folk from all over. Might be worth your while to ask after her. Thank you. Gracias por todo. Thanks. For everything.
help you bandage that up? Please. I'm not decrepit yet. Then I'll ask about Yennefer. Mm-hmm. Just remember, we'd rather not draw any attention. Vale, pregunta a los viajeros sobre Yennefer. Let him measure. Better that than burning the harvest. Drommel, you're dumber than a headless cockerel. Why are they marking out? I'm looking for someone. And we seek some peace and quiet. Out of my face, freak. For your breath sours my beer. Habla ahora. Esto es la de Axia, era, ¿no? Pum. Red-haired woman dressed in black and white. Seen her? Talk. Folks say the lady rode through the village a few days back. Galloping so fast she knocked Radabor into a ditch. Which way did she go? Dunno. Lots of tracks leading off the main road. Could have gone anywhere. Oi, people! The freak's taken Micah's mind! Uh-huh. And I'll take your tongue if you don't shut up. O te notizo a ti también. Hala. ¿No queréis estar tranquilos? Pues quedaros ahí tranquilos. Hala. Once more, there are 4 factions. 4 what? Factions, teams, suits, similar to clubs and spades, except each suit has its own face cards. What a waste of time! The Earth shall revolve around the sun before you comprehend these rules. Got a minute? Why not? Aldert Geert, Assistant Professor in Contemporary History at Oxenfurt Academy. Geralt of Rivia. Witcher, with tenure. I'm looking for a woman. Long hair, dressed in black and white. Seen anyone like that? Of course not! Unlike the populace, I know the horsewoman of war is pure poppycock. Vale, bueno, vamos a agotar las opciones. Esto se va... Esto lo hago yo siempre en todos los juegos estos, ¿no? Todas las opciones de diálogo. Horsewoman of war. What's that about? Folks say an omen. A beautiful phantom rides the fields at night, looks as you described her. Armies follow her, and all who cross her path meet with misfortune. I can vouch for the last bit. Know where they saw her? No, facts interest me, not fairy tales. Not a place I'd ever expect to find a scholar. Take it you're fleeing the war? Quite the opposite. Chasing it. I'm headed for the front. Tired of life? I seek knowledge, which I value more than life itself. I've a thirst no dusty old tomes can quench. I wish to see the Nilfgaardian invasion with my own eyes, understand it, and record it all in my chronicle, my magnum opus. Interesting. We need somebody to describe war, what it's really like. Not colorful banners and generals making moving speeches, but rape, violence, and thoughtless cruelty. Ah, I see you lack the polish of the Academy. Rape and cruelty are details of no import to the war's course. Trinkets on the garment of conflict, one might say. Tell that to the people whose houses burned down. War reached Novigrad yet? Nope, but it's only a matter of time. Nilfgaard on one bank, Redania on the other, drooling over the city like dogs over a juicy bone. Many a ruler's choked on that bone. True. We value our liberty in Novigrad, and we know how to fight for it. The scholars especially. The sword is not the only weapon. Do not forget, architects from our academy designed the city walls. Walls no war machine has ever crumbled. Adiós, erudito. Gotta go. So long. A moment, Witcher. You strike me as a man of the world. Are you familiar with Gwent? No, and I don't have time to learn. No lo tuve en su día tampoco. But the rules are quite simple. Come, let's play. No, gracias. No thanks. Got some other things on my mind. Shame.
I'd ask the locals, but since they can't count to 10, the rules are a complete mystery. Ah, well, I'm here if you change your mind. Paso del Went. Pasé en su día del Went. No vamos a empezar ahora. Tengo un amigo que se jugó todo. Estaba enganchado al Went en este juego, en el de Witcher, vaya. No sé cuántas horas le echó y la mayoría de Went. En fin, yo nunca me dio más. Looking for a woman. Like everyone. Not like everyone. And not just any woman. Mine smells of lilac and gooseberries, dresses in black and white. 2 schnapsies. It'll lift your spirits. Sí. Fine, I'll have a drink. Can we cut to the chase? You seen her or not? Yennefer of Vengerberg. La misma. Never mentioned her name. Yet you described her perfectly. And once I hear something, I never forget. Can't help it. Nuevo objeto recibido, limón nilfgaardiano. A ver. ¿De qué conoces a Yen? How do you know Yennefer? What a question. Master Dandelion Jaskier. standards, of course. The only way a humble merchant might hope to rub up against greatness. Unless, that is, he's as lucky as I am. And runs into a very patient witcher. Into Geralt of Rivia himself. The Butcher of Blaviken. No sabe quién soy, obviamente. Recognize me from Master Dandelion's ballads too? Oh, To sí. your health. Pues sí. ¿Quién eres? Tú. What do you do? Who are you? A mangy vagrant. Gone to road at your service. Vagrant. That a profession now? Once a merchant of mirrors. The madding crowd dubbed me Master Mirror, or the Man of Glass. You seen Yennefer? Deepest apologies, but I must ask. Is this about love? Preguntas mucho, tío. No es asunto tuyo. Hola. None of your business. Yes. As a vagrant, I deserve no explanation. What do you know? Tell me. Before you appeared, it never occurred to me that might have been Yennefer. Who would have thought? Get to the point. A Nilfgaardian scout from the local garrison saw her. Where? At their camp. She rode in there. Dark of night. Black and white. Gooseberries and... Yes, I know. Had a terse exchange with the garrison commander and raced off. Where to? I'm not omniscient. Ask at the garrison. Thanks. We men of the road must stick together. Perhaps one day I'll be in trouble and you'll be nearby to help. Bien, pregunta Nilfgaardiano sobre Yennefer. ¿Esa dónde está? Vale, está ahí arriba del todo, ¿eh? Vale, tenemos aquí el típico tablón con secundarias y contratos de estos de... Contratos de brujos se llamaban, ¿no? Los que eran para cazar monstruos. Así que nos vamos a acercar ahí. Bueno, Vesemir se queda ahí chumando vodka frío, dijo, ¿no? Hola. Done drinking. Dani Trejo. Fuck off. Don't want your kind here. Había una pelea a puños ahora o algo así. Vale, no sé si esto funcionará al Axia, ¿eh? Me da a mí que esto no va a funcionar. Vamos a probarlo igual. O igual sí. Pero con todos no igual, ¿eh? You done nothing. Horses working witchcraft.
Get him! Ah, que les di unas hostias a los caballos, tío. Munchkin. Qué trofeo, tío. Nivel 54. Les di una coz el caballo y los tiró a los dos, tío. Me va a dar un trejo aquí tirado. Ay, mamá. Me han dado un trofeo de oro, tío. LOL, a ver. Alcanza el personaje nivel 35. Vale, sí. Estamos en el 50 y algo del New Game Plus. Bien, Shrouch. Vale, lo he dicho, vamos a ir al... Freak. Claro. Vamos a ir al tablón. Vale, vamos a ver todo esto. ¿Dónde estás, brother? Hermano. Esto es una secundaria, fijo. Contrato, el diablo del pozo. ¿Dónde estás, hermano? Carta de Jennifer, querido amigo. Disculpa por no preguntarte cómo te encuentras o cómo has estado durante estos últimos años. El tiempo escasea. Tengo noticias importantes. Debemos vernos y pronto. Ve a Salguero, cerca de Wishima. Esto ya lo... Ah, es la que teníamos ya esta. Contrato, el diablo del pozo. Buenas gentes. Bueno, esto es un contrato. Y tenemos una secundaria aquí delante. Desaparecido en combate, nueva misión. Que es la que hay delante, seguro, ¿eh? Vale, a ver un momento. Vamos a ver esto. Vale, el 55, estamos en el 54. Pregunta a Odolan por el contrato. Vamos a hacer esta. Encuentra... Bueno, vamos a empezar así, a hacer secundarias ya y todo a la vez, ¿no? A mí siempre soy el típico jugador que yo llego a un pueblo y hago las misiones del pueblo antes de avanzar a otro lado, ¿no? Encuentra a Doom Bildenberg. Vale, pero sale aquí un iconito de misión delante, ¿eh? Un momento. Ah, vale. Es otra diferente. Secundaria. Vale, aquí es donde nos lleva la donde estamos. Vamos a activar esto, a ver qué nos dice este paisano. Es el paisano este, ¿eh? What happened here? Oh, got a wee bit chilly the night, so I set fire to my forge. Got it nice and roaring. Roasted some wieners. What do you think happened, dimwit? Some bugger set alight me workshop. I've lost everything. Everything! No me insultes. Easy on the insults. I could add to your misfortune. Any suspects? Whole damned village. I've lived here half a century. Thought they saw me as one of their own. But everything changed when the Black Ones came. I'm the only smith around, so I got to service their garrison. Bang dents out of plate, shoe horses. That sort of thing. Nilfgaardians don't pay me a bloody copper. Just give me supplies and orders. The humans can't fathom that. They think I'm getting rich off their misfortune. That I sleep on a pile of gold like a ploughing dragon. They've stopped talking to me. Spit when I pass. And now this. Sí. Dame pasta. I can find your arsonist, provided you're willing to pay. I've not much left, but I'll give you all if you bring me that horse in, so that he gets what he deserves. The night of the fire, I heard movement outside my hut.
Went out to see if I could find any tracks, but found nothing. But then I haven't got cat eyes, have I? Good luck. Vale, un incendiario retorcido. Vamos a seguirla. Utiliza tus sentidos de brujo para buscar pruebas sobre el pirómano de la forja. Vale, estos no son, obviamente. Estaba adentro igual. Es que no me acuerdo, obviamente. Para adentro no. No. Se podía... Geralt podía saltar. No me acuerdo. Saltar. Vale, aquí tenemos el rastro. Shavings from a tinderbox. Virutas de Jeska. Tossed it on the roof, then fled through the orchard. Escapó por el huerto. Sigue el rastro con tus sentidos de brujo. Vale, sí, el típico. El típico esto de Geralt. Gerardo el Magias. Tiene hipos esa mujer. ¿Qué te pasa, mujer campesina? Mucho vodka fresquito. Hay peñuca ahí y cofres o algo. Sobres. Los sobres nunca están de más. Vale, aquí está para examinar, ¿eh? Took off his boots and went in the water. Probably wanted to cover his trail. ¿Sois vosotros? ¿Qué os pasa? A ver. Si hablo con ellos pasa algo. No te voy a dar comida, no mía, vaya. Vale, aquí está el rastro todavía. Hay que buscar otra cosa roja, ¿eh? Yo creo, no sé, es que no me acuerdo cómo era esto. Aquí ya se va del rastro. Hay que buscar algo que nos indique. Vale, pero es que aquí estas son las que... Pues donde venimos, vaya. Se metió en el agua y no sé qué. Vamos a seguir para allá. Vale, tenemos algo aquí. Something jumped out of the rushes. Unos arrastrados. But he managed to escape. Y unas botas. Y se piró para allá, ¿no? Bueno, las... Vamos a ver esto. No sé para qué valía esto. ¡Ostras! Que me han visto robando. ¿Cómo era el...? Vale, el parry. El parry, el del nicho. R2 ponía. ¿Qué ha pasado, Geralt? Has perdido dinero, me cago en todo.
Hay que tener la mano menos larga. Qué hostias me han dado, ¿no? Vale. Bleeding, but not badly. Surface wound. Trail ends here, but I'll recognize him by his wounds. Lo reconoceré por las heridas. Utiliza tus sentidos de brujo para encontrar a la persona que los arrastrados hirieron. Si saqueo aquí y que no me ve nadie, ¿qué pasa? Bueno, en realidad solo me interesa el dinero. Bueno, aquí no parece que haya mucha gente, ¿eh? Vale, solo hay uno. Drowner claw marks. It's gotta be him. Nasty wound. Run into a drowner? What the fuck do you care? Whoa, our arsonist's a charmer too. Come on, Smith wants to talk to you. I don't talk to a non-human. Sons of bitches all, and dwarves are the worst. Greedy little magpies, do anything for gold they will. They forge the blades the black ones put to our throats. Am I not right? Listen, we can work this out man to man. I give you gold, you don't turn me in. My mum died of Te vas con el herrero. tools. I've spent some, but what's left is yours. De eso nada. Magpies and dwarves might be greedy, but I'm not. Can't buy me. Then I'll beat your fucking mug to a pulp. Cálmate, pipiolo. Calm down. Now follow me. Hala, escolta el pirómano hasta el herrero. Vamos, chaval. Está para allá el herrero, ¿no? Debe ser el minimapa el punto aquel. A ver, tío, vas muy lento, ¿eh? Me da igual que estés herido por los arrastrados, ¿eh? ¿Vas borracho también? Madre mía. Son las 3 de la tarde en el juego y vas así ya, cabrón. Pues no te voy a esperar, ¿eh? Madre mía, no lo puedo arrastrar. Me lo monto aquí en la espalda, tío. Es muy lento. Bueno, si llamo al caballo igual lo puedo montar, ¿no? Encima. Ok. Bueno, la sardinilla no sé dónde está. Come on, Roach. Se buscan panales. Os juro que leí pañales, tío. Se buscan pañales. Vamos, hombre. Chetty's my best mate. Chetty's a little fool. He'll get us all killed. Think those plums are wreaking havoc on my gut. Si llego yo, no se activa la misión. Vale. Tenía que haber hecho esto antes. Up and at him. What's going on? Here you go. One village pyromaniac in the flesh. Nap? You? I knew your mum for years. Charged her nary a copper. This is how you repay me. I've had enough. Hey, soldier. A minute of your time, please. No! Willis, I beg you. I was drunk. Didn't know what I was doing. I've told you, Master Willis. We will help you rebuild once reinforcements come. The supplies have been ordered.
Not what this is about, mate. This here's the arsonist. A witcher found him. ¿A qué pegasteis antes? Sí. To the garrison. Destroying it was sabotage. No needed here. Just a tree. Se lo van a colgar, tío. Un castigo, diría muy duro, ¿no? Harsh as punishment goes. But deserved. You know, I hated the Black Ones at first, like everybody else did. Now I'm thinking they might just bring order to this place. Teach these layabouts some manners. But enough about that. Your reward. And I managed to save some things from the fire. Anvil's still whole, so I'm sure I can bang something out on it. You need anything, let me know. Give you a good price. Vale, misión completada. Aquí es verdad, las armas y eso se dañaban y tenías que ir arreglándolas igual, creo, ¿no? No me acuerdo muy bien. A ver, vamos a ver el menú y eso. El menú del herrero. No sé si fabriques... a ver... Like you to forge something for me. Vale, esto es artesanía. Vale, reparar arriba, ¿eh? Vale, esto es lo que... ¿cuáles son los que tengo equipado? Ah, vale, equipado. Vale, vienen aquí todas estas equipadas. Tengo a mi espada de plata y una espada de acero viperina venenosa. La armadura viperina... pero me faltan cosas de la armadura, ¿no? Guanteles y eso. ¿No llevo puesto? ¿Qué pasa, tío? Bueno, vamos a reparar esto. Reparar. ¿Cuánto dinero tengo? 26.000. Igual llevo alguna... Ah, bueno, igual es que... Bueno, no, iba a decir que igual no salen porque estoy con ellas al 100%, pero aquí sale 100% que no necesita arreglo. Aunque bueno, pone 2. No entiendo nada. Si está al 100%, ¿por qué tengo que arreglarlo? ¿Qué va, al 101? No entiendo. Chao. So long. Un momento. Pues esto con tranquilidad, ¿eh? Esto lo que no me acuerdo cómo se llamaban estas cosas. Tengo por ahí puestas. Vale, no, sí lo tengo. Tengo que mirar con calma lo de meter runas a las armaduras. No vamos a pararnos ahora. En principio. Bueno, a la espada igual sí podemos meterle algo. ¿Cómo se metían runas a esto? Estadísticas. Vale. Nueva partida. No me acuerdo cómo se metían reliquias a las armaduras. Mantener en hueco. No, meter en hueco. Ah, vale. Pero bueno, lo suyo sería meter... Estas eran mejores, ¿no? Estas son de 5%. Y las blanquitas... Bueno, estas de 3. Probabilidad de desequilibrar. Potencia de ataque. Lo que no me acuerdo es si una vez que las metías en un arma, si las desequipabas se rompían o algo así. Esto tampoco me acuerdo muy bien qué era. Glifo de menor de Igni. Intensidad de la señal Igni. Meter en hueco. Bueno, a esto le toca dar una vuelta porque no sé muy bien. Voy a meter esta porque, bueno, tengo 2. Se podrán comprar, tampoco es que probabilidad de desequilibrar. Meter en un hueco. Vale, vamos a ponerla en este. Causar incineración, 3%, es muy poquito eso.
Vale, esto eran kits de reparación de cuando ibas por ahí, si no había un herrero cerca. Había unas que era para los petos y eso, armaduras, y otras que era para las armas. Bueno, lo vamos mirando. Vale, pues creo que ahora vamos a continuar con la del tablón. La misión del tablón, que nos lleva a otro lado, pero bueno, el viaje rápido y eso ya. Desapareciendo en combate. Encuentra a Dune Bildenberg. ¿Qué lo tenemos aquí? Vamos a ir a la aldea saqueada. Se puede viajar rápido así, ¿no? Vale, es que esto es lo que tenía yo en duda. No me acordaba bien. Había que ir hasta un poste. Es verdad. ¿Y aquí qué hay? Alijo. Ah, vale. Aquí igual están... El alijo este me imagino que era en plan general de todos los alijos. Ahí donde deben estar las otras armaduras de las otras escuelas de cuando jugaba. O sea, tenemos que ir hasta aquí para ir de viaje rápido. Colocar punto de ruta. ¿Cómo era esto? Vale. Brown told me about Smithfield. Lad went missing one day, so folk nabbed a witch that was started poking him, asked withdraw it or not. Vale, ahora sí podemos viajar rápido hasta aquí, ¿verdad? Un viaje bastante rápido, la verdad. Vale, tenemos ahí un cubil de monstruos, de arrastrados. Tesoro protegido. Oh. ¿Cómo eran las...? Usar señal. Pero no me acuerdo. En teoría han tenido que poner como un menú rápido para las señales. Y no sé cómo se pone eso, tío. Porque yo leí por ahí, he leído, bueno, notas del parche, ¿no? Impresiones y algún análisis. Y ponía que apretando uno de los gatillos tenías acceso como rápido a otras... a señales, ¿no? Para tirarle fuego y eso. Porque ahora mismo yo le doy a esto y solo tengo la... No me acuerdo cómo se llama, ¿no? La trampa esta que era para espíritus y tal. Pero si quiero tirar el Irden era, ¿no? El de fuego. No sé cómo se hace. Diagrama Melcid. No sé qué es esto. Bueno, coger todo. No sé cómo era... No, es que no sé, tío. Estoy perdidísimo con esto de las señales. Yo miro un momento el menú. Opciones. Bueno, ajustes del mando, ¿será? Vale. Menú de acceso rápido. ¿Puede ser que sea eso? Y señal, pero lo que pasa es que... Pues, o sea, solo puedes usar una en realidad. Esto es muy antaño, ¿no?
Menú de acceso rápido alternativo en modo de control. What is this? ¿Tendrá que ver algo esto relacionado con las señales? No creo, no sé. Vale, esto es lo que había, la rueda normal. Lo que yo entendí cuando leí eso por ahí por internet es que había un botón como en plan rápido, ¿no? Que tú pulsabas, por ejemplo, esto, pero te salía otra especie de menú igual y yo qué sé. L1 y le dabas al X, por ejemplo, y tirabas una. Y si le dabas otra vez al L1 y al círculo, pues era otra señal rápido. No sé cómo se hace eso. No sé, tendría que mirarlo para el próximo día. Vamos a seguir con la misión. Encuentra a Dune. A ver cómo subo. Vale, hay más arrastrados ahí, ¿Cómo subo? No sé, vale, igual por aquí, ¿no? Vale. Vale, esto es de la misión, ¿no? Dune. Do that often? Talk to your dog? It's my brother's, Bastion's. But guess he's mine now. See, Bastion fought the Black Ones in a battle just outside the village. Haven't had word of him since. I told him, do like I did, lose a finger or two so they won't recruit you. Too damn afeared he was. Bloody hell. I'd walk the battlefield if I were you. I did. Battlefield. Sea of corpses. And corpsers, feeding. Someone told me they're afeared of fire, so I took a torch, tried to chase them off. Horse shite, I tell you. Would have ended up eaten alive if it weren't for Hussar here. Listen, guessing you carry those swords for more than show. Oh. Come with me, keep the ghouls off. Help me find Bastion and I'll pay you well. Let's go. Fine, I'll help you. Just been a few days since the battle. Chances we find your brother alive are slim. Very slim. I would have thought, but I want to find his body at least. So Bastion don't rot there in the sun with the Black Ones. Meet me on the hill overlooking the battlefield. We'll move on together from there. Reúnete con Dune cerca del campo de batalla. ¿Dónde queda esto? Vale, bueno, vamos a viajar hasta el cruce. También llevo una ballesta que no sé cómo se usa, ballesta de Geralt. Vale, tengo que mirar lo del menú este, Tiene que haber alguna forma de activarlo o algo. Lo del menú, un menú rápido para para las señales. Y las granadas y todo esto, vaya. No sé, a ver.
Come on, Roach. Run, Roach. Run, Roach. Come on, Roach. Come on, Roach. Vale, está el señor aquí, ¿no? You're here, good. Bastion... His body must be here somewhere. Among countless others. Want to examine them one by one? Could take a while. You needn't fret. The recruits from White Orchard painted a small flower on their shields so as to be able to spot each other in battle. There was just a few of them. We look for the flowers, we'll find Bastion quick. No offense, but many a soldier's dropped his shield. Especially if he was on the losing side. If we find the shield alone, Hussar will catch the scent and lead us to Bastion. Come on. Sooner we get this done, the better. Vale, usa tus sentidos de brujo para encontrar escudos temerios con florecillas blancas pintadas. Vale, tenemos arrastrados ahí adelante, ¿eh? Oye, perro, ¿qué pasó? Aquí. So many corpses, and the war's just started. No sé, tampoco quiero ir cargándome mucho, ¿eh? Si veo que tienen pasta o Orange o algo. Objeto mágico, no sé. Cachiporra. Carne cruda. Hacha de Belén. Cachiporra. Orange. Un oren. Vale, aquí hay algo. That him? No. Doesn't look anything like him. Supongo que estará... Can you smell Bastion, boy? Still nothing. Estarán para allá, para donde los arrastrados. O sea, ¿había una posibilidad de fijarlos o algo? Vale. Vaya hostias, no, si me mata. Vale, con esto te cubres, ¿eh? Estoy un poco en la mierda de vida, ¿eh? No cura nada. Bueno, si me como una seta, jodido, ¿no? Carne frita. Pescado destripado. Vamos a agotar existencias. Botella de agua. Otra seta. No sube nada de vida, tío. Podemos meditar, pero no sé si ahora mismo será un buen momento. ¿Esperas ahí, Dune, que medito? ¿Cómo era esto? Creo que si meditabas más de una hora se curabas. Te curabas, vaya. O una hora, creo, a ver. Truqui, truqui. Vale, usa tus sentidos. Vale, sí, ahora vamos. Hay que aprender a combatir un poco mejor, ¿eh?
No. Neighbor's son. Hay que acordarse de bloquear y eso. Come on, Hussar. Can you smell Bastion, boy? Still nothing. Bueno, aquí ¿esto ya los miramos o qué? Bueno, aquí hay muchos, Orange. Nada. Bueno, estamos fuera de la zona de búsqueda, No me acuerdo dónde era, vale. That him? No. Neighbor's son. Ah, este es el que miramos antes ya. ¿O es otro vecino? Come on, Hussar. Can you smell Bastion, boy? Still nothing. No me acuerdo dónde estaba este señor. No veo nada rojo, Por aquí entramos. Vale. Bueno, este es el... Puede que sea otro como antes, a ver. No, igual es este, ¿Okay? Skin's burned off. Might be hard to tell, I know, but could this be him? Oh, yeah. Bastion was big, broad-shouldered. This one seems smaller, but maybe it's the fire did that. He found him! Hussar's caught his scent! Come on! Let's go. But there is more. My lieutenant demanded we defecate on command. Ballista bolts, landing all around, and all he could say was, "A soldier with a full stomach will not step onto the battlefield." Now shit, that is an order. Can you believe it? The cretin. Stop! You're killing me. My ribs. It hurts to laugh. That needs a tourniquet. But first, want to explain what's going on here? Bastion! Is he... Has this Nilfgaardian captured you? Son uno de cada bando. He saved my life. I got a cut to my side, and then got hit in the head. Couldn't see anything. Rosinia found me as he crawled across the battlefield. His legs twisted. And so we were. Blind man leading a cripple. Found this place. I'm taking you home. We need to see to these wounds. I won't leave Rosinia. Alone he'll die. And he can't go back to his home. He's deserted. They'll hang him. And what if they find him with us? They'll hang us all, my Laisha included. No, the Blacken stays here. De no ser por el Bastion estaría muerto. Vamos a conciliadores. Bastion only made it with the Black One's help. Maybe you ought to show him Nordlings aren't as barbarous as Nilfgaardians make us out to be. Well, I could give him our pa's clothes, teach him to work the field. But that accent... Fine, I'll take him in. Thank you, Witcher. Your reward. And the gods protect you. Pim pam. Misión completada. Husar, nos vemos, perrete. Vale, tenemos que volver ahora para allá, A ver, ¿dónde estamos?
Vale, tenemos que ir hasta aquí al... Y esto ya es la principal, ¿no? Al preguntar a los guardianos sobre Jennifer. Así que tenemos que volver a la aldea, al puente de Canción Triste. Vamos a ir hasta el cruce. Vamos a ver a Roach. Y vamos para allá. Está aquí al lado, pensé que estaba más lejos. Tiene un poco las distancias en el mapa mundi, ¿no? Vamos a viajar hasta aquí. Pues nos vamos a ver a los Nilfgaardianos. A ver, Roach. Go, go. Go, go, go. Debería correrse también en el caballo con el L3. Se corre con el... con el X. Vale, esto, lo de ir para atrás el Roach, esto no estaba... Bueno, ahora no va para atrás. Parecía que iba para atrás, pero no. Creo que han metido movimientos nuevos a Sardinilla. Lo digo porque para manejar la cámara corriendo con el caballo, lo que tenía que hacer siempre, me acuerdo, era pulsar con este dedo el X y ir moviendo con el pulgar la cámara, ¿no? Porque si voy con el pulgar en el X no puedo girar la cámara. Lo tenía que ir haciendo así. No sé si se puede cambiar eso, ¿eh? ¿Para allá o qué? No, vale, me he salido del camino. Cementerio de Huerto Blanco. Un lugar de poder. Oh, amigo, esto te daban experiencia o no sé qué te daba. Vale, iba a decir yo, aquí seguro que hay movida. Vale, la Irden era la de las trampas para fantasmas, creo, En un cementerio tiene que haber algo, vaya. ¿Se ha muerto ya? Hola. Mantener. Punto de habilidad era, vale. No me acordaba. ¿Esta puerta? No se abre esto, ¿no? ¿Verdad? ¿No puedo entrar? ¿Por qué? No sé. Tesoro protegido. No sé, hemos llegado aquí, ya que estamos. Porque seguro que hay arrastrados o... No, habrá más apariciones, supongo, ¿eh? Ay, lol. A ver, ese tesoro, ¿dónde está? Bueno, esto de salirse del camino es típico, ¿eh? Carta del brujo Colgrim de la Escuela de la Víbora. Diagrama espada de plata de víbora legendaria. Aibar, ojo malvado, maestro brujo de la Escuela de la Víbora. He encontrado todos los diagramas legendarios que pertenecían a nuestra orden. Guau, guau, guau. Es muy largo eso, ¿eh? Está muy bien. Pues vale. Búsqueda del tesoro, equipo de la Escuela de la Víbora. No sé. Yo sé que tenía armaduras de casas, de escuelas de estas, del gato, del oso, del lobo. Pero esta de la víbora no debo tenerla. Porque si me da los diagramas, a no ser que te los den igual, aunque las tengas. A ver cuando lleguemos a un alijo. Miro lo que tengo por ahí guardado de cuando jugaba, vaya.
magic. Sí. A place of power. ¿No salta sardinilla obstáculos? Vale, ¿y vosotros sois buenos, malos, neutros? Vale, chao. Faster. Faster, Roach. Tesoro protegido, otro. Pero hay lobos ahí. ¿Dónde estamos, tío? Vale, todavía queda un buen trozo, ¿eh? Pues vamos a bajarnos. Guargo, oh, fuck, lobo. No, que explota. Sebo de perro. Ningún te dimerita. Sebo de... Vale, pero el tesoro bueno, ¿cuál es? Este. No. No sé. No sé, el sebo de oso obviamente no va a ser. No sé el tesoro bueno cuál es. Vale, por allí hay algo. Pero bueno, no es nuestra misión ahora. Sebo de perro. Sebo de perro. No sé. No sé el tesoro. Faster. Vale, salió un punto rojo enemigo en el lago o algo, Slow now. Vale, seguimos. Vale, flexiones. 1, 2. Bueno, bajaremos del caballo. Guarnición nilfgaardiana. Vamos a activar el... este. Pregunta... Vale, sí, vamos para arriba. Buen día. Is it true? Northern women bathe but once every 3 moons. ¿Es verdad que las norteñas solo se bañan una de cada 3 lunas? Military camp. No locals allowed without the express consent of the garrison commander. I look like a local to you? You look like trouble. Dead wrong. I make trouble go away. I'm a witcher. A witcher? The Witcher. Captain Peter Sugwin Levy is in the tower. Turn right, past the gate. ¿Lo ves? Puede ser amable. Huh. You black ones aren't so scary after all. Can even be nice if you want to. Don't get accustomed, Nordling. To the tower. Go. Coltais Griffin is Angel. Medetta. Epstreda. Marsandien Kadar. Es diese Verin. Nordest Ulfheiden en Meras. Es a drug night. Es a Tuven of Heiden. We must requisition a share of your harvest. Aye, Your Excellency. I know there is little
left in your granaries. Intendente. But soldiers are men too, and so they... How much grain will your village give? Whatever you say, Your Excellency. Look at my hands. Look. See the calluses? These are not the hands of an excellency, but of a farmer. So we speak peasant to peasant. How much can you give? 40 bushels. There'd be more, sir, but our lads, the Temerians, that is, took from us earlier. You will give 30, and that will do. Let us settle on it, and I wish to see the transport soon. Oh, thank you, sir. Thank you kindly. I summoned only the Elderman and the smith, Willis. But it is said he is a dwarf. You are too tall to be him. Eso no voy a discutírtelo. Very perceptive of you. Geralt of Rivia, Witcher. Vatgern. This explains why I did not hear your footsteps. What do you seek here? Yennefer of Vengerberg. Where was she headed? That is a military secret. Haven't thrown me out yet. Haven't called the guards. So go ahead. What's your price? There is a griffin in the Grifo, area. sí. Slay it. And then I shall see what I can do. Este tío que nos habla me recuerda en la cara a Bronn del de Juego de Tronos, Bronn de Aguas Negras. El que iba siempre con el enano. Se parece, tío. Why do you care about this griffin? Because I care about people. The beast has killed 10 already, including a few of my men. To hunt it, I would need to mobilize the entire garrison, comb the woods, organize a batu. Simply impossible. Too big a hassle? No, too high a risk. I cannot disperse my forces. Temeria's army we have crushed, but its common folk remain, ready to answer a call to arms. So, as to this griffin, I can sit on my hands, or hire a professional. Deal. It's a deal. Some questions before I start. Know where the griffin has its lair? It kept to the Vulpine Woods at first. I sent a patrol there, 5 young men. A hunter found them 2 days on. They only recognized them because they wore our plate. Since then, the griffin has grown bold. Attacks in villages, fields, on the main road. Meaning it's abandoned its lair. Gonna have to set a trap. I judge from your tone this will not be easy. What do you require? Vale, tengo que recoger una hierba concreta, no sé cuál. Me vendría bien algo de información sobre el grifo. No sé, tengo que recoger una hierba concreta. I'll need bait, a specific herb, buckthorn. Scent should lure the griffin from 10 miles off. ¿Verdad? Buckthorn? I do not know this, but I am not yet fluent in the common tongue. Probably mastered the basics, though. Hands up. Kill them. Motherfucker. No. First came idioms. Don't play with fire, for example. Go to Tomira, an herbalist. She lives near the crossroads. She will aid you. Vale, bueno, vale, se pueden hablar las dos principales estas, ¿eh? Need more information about this griffin. Its sex, why it's abandoned its lair. Shall I bring you witnesses? They won't say anything I don't already know. I need to go where your men died. Look around. What's the name of the hunter who found them? Mislav. He has a hut south of the village, very near the wood. Helpful fellow. A little strange, though. Ciao, bro. Tomira and Mislav. Thanks. Es Sundiakten. Bien, pregúntale al cazador dónde encontró los cuerpos y pregúntale al arborista acerca del espino cerval. Vale, creo recordar que cuando había dos objetivos, como es el caso ahora, creo que podías elegir a cuál ir primero con una tecla. No sé muy bien cuál. Vale, no, me he comido algo que no quería, pero bueno.
Bueno, igual era en el menú, de partidas de los objetivos de la misión. Vale, era aquí, sí. Vale, sí, esto es. Vale, pues vamos para allá. A la herborista. ¿Dónde está esta mujer? Bueno, las tenemos más o menos relativo cerca, ¿eh? Vale, vamos a volver al puente Canción Triste. Tenemos aquí abajo un punto. Barbarians. Bueno, y creo que voy a hacer un guardado, ¿eh? Llevamos jugando un rato. ¿No puedes guardar en este momento, por? Porque debía estar guardando rápido, ¿no? Las partidas guardadas con esta versión son incompatibles. Vale, si he guardado aquí que esta partida no vale para Play 4, obvio. Ranura vacía. Partida guardada, vale. Pero bueno, ¿para qué queremos que nos sirva para la anterior de Play 4? Oh! Oh! Wee-hee-hee. Let it rain. Wash the blood from the field. Let's go! Bien, llegamos a casa del arborista. Arborista, he dicho. Le saqueamos todas las hierbas que tiene por aquí. Un recuerdo de la visita. Dame. Creo que tienes que volver a plantar, señora. Yo no fui. Bad time? Not at all. Hand me the beggar tickets. The red bloom. Well, well, one versed in herbs. Probably saying too much, but I know a bit. For instance, that beggar tick's poisonous. In large doses. Small ones soothe pain and bring forth pleasant dreams. Which is all I can hope to do for her. Griffin do that to her? Delina. Yes. Attacked her at night. She was walking in the woods. At night? Through the woods? In wartime? Meeting a boy. The young Amigo. do foolish things for love. Wounds are healing, but she will die. Blood's pooling in her skull. Nothing my bruise can do to help. Could try to help her with one of my potions. Swallow can heal internal hemorrhages. But? Witcher's potions aren't for humans. She'll die as it is. Yes. A peaceful death soothed by your concoctions. If I give her Swallow and something goes wrong, the whole village will hear her screams. I understand. Do as you will. No me acuerdo muy bien de esta parte, vaya. Bueno, la verdad es que me acuerdo de retazos del juego. Pero obviamente me lo jugué hace años. No me acuerdo si le dabas la poción que le sucedía. O sea,
obviamente. A ver. Looking for buckthorn. Know if it grows anywhere around here? Bottom of the river, where the channel's widest. But you do know that once out of the water... It'll stink worse than a week-old carcass. Counting on it. I'm hunting the griffin. Need the buckthorn for bait. I was thinking... A few years ago, we had trouble, drowners under the bridge. The whole village had to pitch in for a witcher. Who now can afford the bounty on a griffin's head? Captain Peter Sar... something. The Black One's looking out for our welfare. Nilfgaard values one thing. Order. Griffin's disturbing that. It's gotta go. Yes. First they'll tend to the monsters, then to the folk. Not from here, are you? A lot of bitterness in you. Too much for someone who spent her life in a hut in the middle of nowhere. True. And you're in a hurry. Elsewise you'd not use bait, just wait for the griffin to attack again. Believe we could have an interesting conversation. Maybe next time. Vale, le podemos dar la poción a esta mujer. En el hecho de muerte, nueva misión. Llévale la poción al arborista. La tengo ya. A ver. Yes. Vale, sí. ¿Cuál es tu historia? A ver, cuéntame. ¿Tienes algo de beber? Tell me something about yourself. What's your story? A sad one. Do you know the Temple of Melitele in Alanda? Do I know it? Can't remember how many times I've been there. How many times Mother Neneka stitched me up. We must have missed each other. I started to become a healer under Mother Neneka. I was but 18 when they took me in. An age at which teachings interest one far less than love. There was a boy, Goslav. He'd bare his chest to work. The novices couldn't keep their eyes off him, tripped over their own feet, dropped things. I left the temple for him. We passed a lovely summer together, and then he left. Neneke refused to take me back. My parents uttered not a word. Gave me a travel cloak and a small coin pouch. I struggled long to find a place where I'd feel safe, needed, until I finally arrived here. End of story. Vamos a darle la poción. Got a potion for Lena. Swallow. First sign of spring. Symbol of rebirth. Fitting as names go. We'll see. Like I said, could harm her. Deeply. Works on me immediately. But I have a faster metabolism. Effects won't appear in her case for a few days. Why'd you choose this in the end? Decided it was better than doing nothing. I like you, Witcher. Here. A small gift. For giving a damn. Vale, misión actualizada. Y cumplida. Oh, vale, estamos. La arborista, tú. Madre de Dios. Vale, vamos a seguir. Encuentra un poco de espino cerval en el fondo del río con tus sentidos de brujo. Entrada de bestiario. Vamos a activar esa parte. Vaya bullati que tiene la arborista, tú. Esto es... ¿Dónde está? Joder, siempre me equivoco a intentar sacar el mapa, ¿eh? Siempre le doy al otro botón. Vale, lo tenemos aquí. La bestia de Huerto Blanco. Pues nada, vamos con Roach. Campo a través. ¡Ah! Entrada de bestia, apariciones nocturnas. Damas del mediodía. Doncellas de la peste. Madre mía. Vas para allá, ¿no? A
ver, Roach. Come on now. Hay un muro invisible aquí, tío. Hola. Joder, tenía que... No recuerdo... A ver, si hubiera un botón para saltar, saldría ahí abajo a la derecha. Es lo de galopar, ¿no? Vale. No. Cuadrado, sacar la espada. Círculos para desmontar. Triángulo es hostia. Now. Take it easy. Vale, tengo que ir al medio ahí, ¿no? No sé dónde estoy ahora. A ver, tío. Joder, otra vez. Sí. Vale. Usa los sentidos de brujo. Bueno, pero Geralt podía bucear y nadar y eso, ¿verdad? Go. Creo, ¿no? A ver. Vale. Bucear, esto es. ¿Serán esos ahí abajo o qué? Espino cerval. Ahí está. Vamos a pillar alguno más. Bueno, en realidad no sé si pillar más aún. No sé si en algún momento necesitarás más y... ¿Qué coño ha pasado? Por pillar más. Ya que estamos aquí. Los pillamos todos. Vale, pues la parte esta del arborista ya está hecha. Una pena que no tengamos que volver a su casa. Otra misión aquí, secundaria. Pues vamos a ir a ver esto antes de ir al otro tío. Ya que estamos aquí al lado. Last time I lend out anything, I swear it. Lost your key, ma'am? No, not me key. Me pan. It's always sat there empty, this hut. That is, till the night afore the battle. A man arrived, walked right in like 'twere his own. Was standing at me window, peering at the goings-on. He must have read me, 'cause next I knew, there he was, coming my way. So, I grabbed me pan, for protection, see? But he just asks all polite, Gran, got any birch bark by chance? Lilac berries or even a few coals? Nay, says I. And you must be right daft to pester folk at night with such foolery. But I sees he ain't listening. Just staring at me pan like a magpie at a copper. Lend it to me, Gran. I'll give it back come morn. Was right baffled for what's he doing, frying in the dark. But I've got a soft heart, so I gave it to him. Interesting. What happened then? Afore dawn, another rode up to the hut. But come morn, only the first fella left. Locked the door, hopped on his horse, and that were all I saw of him. And me pan. 'Twere old, black with soot, not worth much, I suppose. But I've no other. Will you help me, dearie? Bring an old widower pan. I could never break down that door myself. And in truth, I'm afeard to go in any road. Such a stench wafting out.
Methinks the other fellow. Well, that he's lying there. Deal. Never taken on a pan contract. Fine, I'll go in, look around. You should wait here, just in case. Una sartén inmaculada. Entra en la choza cerrada. Vale, no había una especie de señal que empujabas y rompías cosas. Hearth, puede ser. Romper la puerta. Yes. Y me llevo tus Orens por la molestia. Creo que solo te interesa la sartén. Eso para ti. A corpse. Madre mía. Explains the stench. Cracked monocle. Interesting. What's that? Esto es un objeto de misión, ¿eh? Nothing, nothing. Nothing, nothing, nothing. El polvo ese de los alquimistas no sé para qué valía. His throat. He was garroted. And some old scars. Kind of soldier might have. But when I gab to myself, they say I'm going barmy. Vale, aquí algo brilla, ¿eh? Vale, otra cosa, ¿eh? A ver, la sartén, vale. Whisky. Bueno, la sartén vamos ahora. Documents. Almost entirely burned. A few pieces still legible. Found the pan, have you? Y si hemos quedado en que vas a venir, preséntate, joder. Eso hice yo, arriesgando mi vida y toda la puta operación. Y terminé allí, tocándome los bemoles, esperando para nada. Pensaba que el ejército nilfgaardiano estaba mejor organizado, pero... Dile a ese querido general tuyo que mis compañeros y yo no estamos enfadados y no romperemos las negociaciones. Pero como nuestro plan original se ha ido a la mierda, esta vez elegiremos nosotros el lugar y la hora del siguiente encuentro. No sé. The priceless frying pan. Scrubbed clean. Looks like the mystery man didn't need the pan so much as the soot off it. To make ink, write letters. Found the pan, have you? Sí. Encender. Pon. Extinguir. No hay nada más, ¿no? Simplemente ya darle la sartén a esta mujer. Vale, vamos. Here, your frying pan. Mine? But mine were black with soot. And I could see myself in this one if I wanted. But them years are past. It was the soot the man needed. He scraped it off to make ink. Must have had an urgent letter to write. Urgently burned some other documents too. And the other fellow? Dead. Round up a few boys and bury him outside the village. Deep, so the necrophages don't dig him up. And take my advice. Don't mention this to the Nilfgaardians. Hang about! You've earned a token of thanks. Here, sonny, for the road. Fry up a nice white fish for... Misión cumplida. Muy bien. ¿Qué nos ha dado para el camino? Una manzana asada. Qué buena mujer. Y pan. Y zumo de manzana. Con estas cosas sobreviví yo al juego cuando me lo pasé en su día, ¿no? Comiendo manzanas y pescados crudos de por ahí y tal. Bueno, nos vamos a ver al cazador, ¿eh? Come on.
Toc toc. Anyone home? Must be out hunting. Habrá ido a cazar. Misión actualizada. Utiliza tus sentidos de brujo para encontrar al cazador. Bueno, tiene cositas dentro, Si hago el... Si hago la habilidad esta de romper la puerta. Igual esta no se puede, ¿o qué? No. A ver. No se puede. Mierda, coño. No quería hacer esto. Trail's fresh. Mislav just left home. Mislav acaba de salir de casa. Vale, tenemos ahí un tío o algo. Eso es una oso, ¿no? Sí, es un pedazo de oso, tú. Madre Dios. Hostia, que está peleando con él. Me va a matar. Como una botella de agua. Nada más. A zarpazo que me dio, tío. Me doy una antorcha en la mano ahora. ¿Por qué ha parecido aquí una antorcha? ¿Hola? Una seta. You, Mislav? Shh. Hear that? Reino sangre, el traje. Wolves? No. Wild dogs. Yes. More dangerous than wolves. Venga ya. Dogs more dangerous than wolves? Don't think so. It's the truth. Know why? No, but I guess you're about to tell me. Wolves hunt to fill their bellies. Wild dogs kill for sport. Just like humans. Aye. They've learned much from us. Why not cruelty too? I'm hunting bigger game. The Nilfgaardians the Griffin killed. Where'd you find them? Ah, I see. You a witcher. That monster slayer they's talking about in the village. Ayúdame a cazar los perros y... Sure, but, yo te hablaré luego. I gotta kill those mutts before they hurt someone. Will you help? That is, if you don't mind blunting your silver blades on them. Sure. Griffin's not going anywhere. No. Dogs might, though. So step careful now. Come on. These dogs been a problem for a while now. Since the war started. Soldier on the march, he'll stop to rape a woman, strangle her, kill her man for a chuckle, even butcher a cow. But a dog, a kicking, passing, no more. So these stray mutts form packs. They're gaunt, guts stuck to their spines, covered in scabies, but they just won't die. Because they're clever. More so than foxes. And they hate men something fierce. Comiendo setas. Desde hace 4 años. Too late. Attacked another one. Están ahí, Vale, voy yo y tú te quedas con el arco, Ah, ¿los vas a traer? Están delante, Ahí vienen. Vaya hostia. Pues si todavía me matan los perros, tío. Necesito comidas que suban más vida, No puedo atacar. Me quiero quitar la antorcha esta. No puedo atacar contundente porque llevo la antorcha esta en la mano, tío. ¿Cómo se quita esto? ¿Cómo tiro la antorcha esta?
Ah, ya no la... Ah, sí la tengo, tío. No entiendo. ¿Por qué no...? La antorcha hasta me la quiero quitar, tío. La tengo seleccionada en teoría. Voy a meditar. A ver si se quita meditando. No sé cómo se desequipa la antorcha. Vamos a meditar una hora. No sé cómo se quita la antorcha. Pero no me dejaba hacer ataque del fuerte con el triángulo porque tenía la antorcha en la mano. La sigo teniendo, tío. Vale. Es que me pone ahí abajo, ¿no? Como seleccionada antorcha. Yo no quiero esto, tío. La sigo teniendo en la mano. Ahora no puedes hacer eso, ¿no ves? Intento hacer un ataque con el triángulo del golpe, del fuerte, y no puedo hacerlo porque tengo la antorcha en la mano. Y no sé qué coño hago con una antorcha a las 3 de la tarde, ¿no? No sé cómo se quita, tío. Ah. Bolsillos. A ver, voy a quitarlo de aquí, no sé, a ver. Desequipar. A ver qué tengo ahí. Vale. Con la carne cruda esta, supongo que puedo hacer algo de comer, ¿no? O me la puedo comer así, tal cual. No sé. Bueno, vamos a ver el tío este. Dieter. You know him? We served at the Lord's Manor together, where the Black Army's encamped now. He was a stable hand, I was the Lord's hunter. But that was before... well, a long time ago. Before what? Before they drove me from the village. What did you do? Nothing. I'm a freak. Sorry. I'd rather not talk about it. Don't have to, then. So, can you show me where you found the Nilfgaardians? Quizás si... Know anything about it? Oh, not much. It's not my kind of game. You're his kind, though. Quizás si le hubiéramos respondido de la otra manera, yo soy un bicho raro, igual hubiera continuado, ¿no? La misión o algo, nos hubiera dicho algo más. No sé, bueno. Vamos para allá, sigue el cazador. Seguro que no hemos pillado un caballo, Mislav. 'Twas here. One lay there, by the stump, headless. The other hung from a branch, guts splayed, stretching down to... Watch out for yourself now. Estaré bien. I'll be fine. Not the first griffin I've dealt with. Not likely to be the last either. Hope you're right. Good hunting now. Examina el lugar donde murieron los soldados Nilfgaardianos con tus sentidos de brujo. Nilfgaardians were celebrating. Griffin interrupted them.
stones black, saturated with blood. Ostras, viene ahí algo, Arrastraos, lobos, perros. ¿Qué viene ahí? Deben ser perros de estos locos, ¿no? These prints are older and deeper, heavily armored. Nilfgaardians, probably. Puede ser una jauría de estas de perros. Igual no es buen asunto. Una colmena... Griffin's nest. What remains of it? El nido del grifo, lo que queda de él. Registra el nido del grifo con tus sentidos de brujo. No recuerdo cuándo era lo del ataque del grifo, tío. No me acuerdo muy bien. No, el grifo está ahí, tío. Había otro, creo, entonces. Took a long time dying. Bones. Horse. Dog. Human. A few months worth. Female. Larvae in her wounds have already hatched. Vendrá el marido ahora. No sé cuándo era, vaya. No me acuerdo en qué momento venía. Deep cuts over the whole body. Not a drop of blood on the beak or claws. Didn't defend herself. Crept up on her while she slept. Beak tips worn. Gray hairs in the coat. 10, 12 years old. Griffins pair off for life when young. Male must be about the same age. Ahí estamos. Thick shaft, dense barbs. A royal griffin. Aléjate. Explains why the male I ran into was so aggressive. Hunted the Nilfgaardians down here in the forest first, then started prowling the area. Done all I could. Should talk to Vesemir. Vale, habla con Vesemir. Burned. Only a human could do this. Aquí abajo hay algo, No sé, yo me acuerdo que cuando me pasé el juego en su día, lo que viene siendo los interrogaciones, pasé de mucho de ellos, Place of power. Should draw from it. Pero también estoy notando una cosa. Que yo me acuerdo de cuando me pasé en su día el juego, yo abría esto aquí, el mapa, y veías 14 millones de interrogaciones. Han debido hacer algo con esto. Porque si no, habría muchas más por aquí. Entonces, claro, yo veía eso y me acuerdo de ir a unas cuantas y cubil de monstruos, cubil de monstruos, cubil de monstruos. Entonces al final dije, mira, si me toca igual cerca del camino de donde voy, principal o secundaria, hacer la misión que toque en su momento, si está cerca, le doy. Si me tengo que desplazar a algún lado, chao, chao. Porque vaya, si me pasé todas las expansiones y todo, con no sé cuántas horas de juego habían sido, 100 y pico. Si me tengo que parar a hacer también las interrogaciones,
No, estoy todavía jugando. Desde entonces. Move it. Vale. Vamos para aquí. Bueno, no voy a ir al punto, casi que ya vamos a caballo. I think those plums are wreaking havoc on my gut. It's raining, it's pouring, Emperor Mirror snoring. He bumped his head when he went to bed and wet himself. Will you raise a glass with me? It's Down Durban here, now. stick the bark off the trees again. Good man. Whose field is that, the other side of the river? By the wood. Or in Clemix. Good lad, Master Witcher. Though he... Vesemir, estás aquí fuera. ¿Me acabas el vodka? Venture out to inspect. Yes. What is it, Wolf? A ver. Realize it's been half a year since we hunted down that fiend in Varun? Yes. Well, that was more than a fiend. What was that bastard's name? Drugan? May the soil lie light upon him. Things used to be simpler. Monsters were bad, humans good. Now, everything's all confused. Used to be exactly the same. You've just forgotten. Do well not to point up my age. You're near a century old yourself. Got good news and bad news. Good news first. Captain of the Nilfgaardian garrison knows where Yennefer went. And the bad's that we have to kill the Griffin for him. Sí. What else could he want from two witchers? Go on. Tell me what you know. Griffin's abandoned its lair. Gotta make a lure, set a trap. And how's that going? Got the buckthorn. Ought to work like a charm. Powerful scent. More like stench. City boy. Rotting meat, manure, piss. Standard smells of the countryside. Remember Tredegor? Hunting that Zoogle in the trash heap? You spent half the next day bathing, scrubbing yourself. How can I forget? You ever gonna stop bringing that up? Learned some things. It's a male, had its nest in the Vulpine Woods. The Nilfgaardians burned the woods down, killed its mate, smashed their eggs. Thought they'd fixed things. It's always the same. Instead of sending for a professional, they try to do it themselves. Only end up making matters worse. Fine. If everything's ready, say the word and we'll get to work. Es la hora. I'm ready. No point in waiting. Let's find a good spot to ambush it. Picked one out already. Other side of the stream. There's fields and a grove. Plenty of room and far enough so no one will get in our way. Good. Meet you there. Reúnete con Vesemir. Bueno, vamos a hacer un... Vamos a guardar. Aquí estuvimos. Las casas por ahí. Es que no sé, no me acuerdo ahora mismo si por ejemplo las secundarias que vienen con interrogación normal en amarillo, si tenías que acercarte a algún sitio para que saliesen o salían directamente. Desplazamiento entre filtros.
Misiones, exploración. Vale, esto es lo que hablaba antes de las interrogaciones, ¿no? Mercaderes y artesanos. Efectos temporales. Todo. No ves, yo veía... Bueno, aquí hay 4 en teoría. Luego en el mapa... En el otro mapa cuando vayamos... La de mi madre. Predeterminado. Vamos a dejar predeterminado para no volvernos locos. Lo dicho, estamos rejugando. Aquí lo que más me interesa, pues bueno, es revivir la historia y las secundarias. Cadenas de secundarias, como... Mira, esto es lo que decía, esto lo han añadido ahora en este parche. Lo de ir para atrás con Roach. Y los de misiones, como las del varón sanguinario cuando lleguemos, todos eso, ¿no? No me voy a poner a estas alturas de la película a ir a mirar interrogaciones, la verdad. Hoy va a ser... A stream, amber waves of grain. Charming place. Perfect for an ambush. I know how to choose them. So, ready? Sí, a ver, no sé. Sí. Let's start. Wind's good. No estoy todavía muy diestro en el combate. Lo vamos a intentar. Now all we have to do is wait. Come on. We can cower in the shade of those birches. Me parece que después ya del grifo ya nos íbamos al otro mapa, al grande, ¿no? So tell me, once we find Yennefer, what'll you do? Got your eye on a contract? No. I'll go to Kaer Morhen. Little early to settle in for the winter. Snows are a way off, yes. And that's what worries me. Nilfgaard's crossed the Pontar in the east. Puts them maybe a week's march from Kaer Morhen. If they reach the valley before snows can cover the passes, well, we need to cover our tracks, hide our paths. Speaking of winter and wintering, think you'll come this year? Maybe. Might bring a guest. Ahí viene. It's close. Let's go give it a warm welcome. Sí, con Irden. Igni, vaya. ¿Ballesta? No me acuerdo cómo se disparaba la ballesta. Anda, mira el Vesemir. Jugando las cartas, vaya. Aquí no hay playa. How about that? Always lectured us on the evils, but you're a gambler yourself. Stop talking. Got a griffin to kill. Watch out! I'm too old for this shit. No me acuerdo la ballesta cómo se usaba, tío. It's about to dive. Virote dividido R1. A ver. Ya, pero tendré que apuntar de alguna manera, ¿no? A ver, ¿se va a posar al suelo en algún momento? Si dejo pulsado R1... A ver. Vale. Damn, it's fast. Vale, esto... Me parecía que lo de la ballesta en su día creo que no lo utilicé mucho. Me parece un poco ortopedia, vaya. ¿Qué, que perseguirlo? ¿Se va? ¿Por qué te vas?
perdimos. No está allí, ¿no? ¿Dónde se ha ido? Es grande para no verlo, ¿eh? Me va a venir me va a hacer un picado. Me va a hacer un picado de la Virgen. No lo veo, tío. Está aquí encima, ¿no? Vale. Vale, si mantienes pulsado. Vale. Te estoy pillando. Te estoy pillando ya. Un poco ortopedia, pero al final no tanto, ¿eh? Soy más ortopedia que el de lo que parece. Es con el mismo botón. Not bad. Not bad. Though you could stand to improve some things. Siempre se aprende algo, como por ejemplo a saber utilizar mejor la ballesta en este caso. Man spends his whole life learning. Not a witcher, unless he doesn't want to live long. But more on that later. Take the Griffin's head to the Black Ones. I'll ready our horses. Meet me at the inn. Coge un trofeo del cadáver del grifo. Saquear. Ojo monstruo, plumas. Aquí está. Bueno, cogemos todo. Voy a pedirles tu recompensa a los Nilfgaardianos. Se necesita una llave. Hay un cofre ahí que pone que se necesita una llave, ¿eh? No se puede ir para ahí, ¿verdad? A ver, en teoría la llave debería estar cerca de ese cofre. Vamos a dar una otra vuelta por aquí, pero vaya, tampoco me voy a
a obsesionar con un cofre ahí, Pasa que si está ahí, la llave debería estar en la casa, ¿no? Porque yo si tengo un cofre aquí abajo guardado, la llave tiene que estar cerca. Pero con los sentidos de brujo yo no veo nada, Hay unos enemigos ahí, pero deben estar lejos, ¿no? Van a ser unos perros, ¿no? Algo. Hay un oso, creo. Creo que hay un oso ahí, Mira, le dan mal el cofre ese. Le dan por ahí, vaya. Vale, lo tenemos a 300 y pico. Bueno, vamos a viajar rápido, porque había uno allí, un viaje rápido al lado. Vale, me lo he pasado. Lo dicho, a estas alturas de la película no vamos a pararnos tampoco mucho en comernos la cabeza por un cofre, por interrogaciones, por cosas de ese estilo. Ya me lo pasé en su día una vez. Vamos a ir principal y secundaria y ya. Y poco más. Roy. You take me for a blind man or a fool? This grain is rotten. I didn't know. So, a fool. Damn it, you'll never learn. Military Codex, Article 2, Section 3. For the delivery of defective goods, 15 lashes with a knout. Make it so. Oh, no, no! By the gods, no! What? What? ¿Ya no vas de capitán bueno? Guess you've dropped your good uncle act. It was no act. I extended a hand to these people. They spat on it. Could it be because it held the sword that killed their loved ones? Tja, a moralist. And what would you do in my stead? Wouldn't ever be in your stead. Tell me why you've come. He matado al grifo. Fulfilled my end of the bargain. Your turn. Where'd Yennefer go? To Vizima. She was a day's ride from here the whole time? Under my nose? Might have said so. Yes, I might have. But you would not have killed the griffin. Eso es cierto. Halt! We are not done. It's yours, this gold. I would not want you to say you were inadequately compensated. Sí, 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 sí. Give me the money. Show me the money. Disponte a salir de vuelto blanco con Vesemir. Northern women bathe but once every 3 moons. Non-humans. Pasa algo siempre aquí. Bueno, supongo que si no me puedo tampoco poner a saquear aquí cosas, ¿no? Porque me van a... Me van a ver. Vale. Nos vamos. Le están dando unos latigazos a aquel, ¿eh? Acaba de ser una latigazo, pero no sé dónde le están dando. Cuando entramos, ¿no? Que le había metido mercancías defectuosas y dijo 15 latigazos. Y sonó hay un latigazo enorme ahora. No sé dónde le están dando, tío. Bueno, nos vamos, chao. Venga, Bron y gente.
Vale, vamos para allá. ¿Dónde está el viaje este? Vale. Vale, ahora que recuerdo, teníamos un contrato de estos de brujo. Que vienen a ser como las misiones terciarias, por así decirlo, ¿no? Teníamos una, tío. El diablo del pozo. En Huerto Blanco sucedió que Gerald encontró un anuncio que había publicado un tal Odolan, que residía en la aldea. El hombre buscaba a alguien que acabara con el monstruo que rondaba por el viejo pozo, lo cual requería un profesional. Este es un trabajo típico de los brujos donde los haya, así que Gerald decidió hablar con el hombre. Vamos a irlo. Vamos a ir. Antes, porque me imagino que hablando con Vesemir partiremos ya de Huerto Blanco y nos iremos de este mapa para el siguiente. Vamos a ir a hacer esta. A ver, ¿por dónde entramos? ¿Dónde está la puerta? No sé qué es eso, pero tenía un colorín que molaba. Odolan. Bueno, este tampoco me ves, ¿no? Bueno, esto es para ti. A ver. Greetings, good man. Having trouble with your well? That's what I read. Aye. 'Tis haunted. Has been for a good 20 years. 20 años. 20? So why'd you put out a notice just now? Because earlier on we drew our water from the river. But so many corpses floating in it after the battle, it's turned noxious. My daughter Mandy drank half a pitcher. Fell dreadful ill, can't keep nothing down. She grows worse by the day. Herbalist claims you fight a fever with drink. And not beer nor cider, but water. Clear, pure water. And where am I to get that if not from the well? But first, the ghost's got to be driven away. And it don't let any man near. This ghost. Describe it for me. Well, it's awful frightening. Awful. I meant, what does it look like? It looks like a woman, but fresh from the grave. Wears a dirty dress, all rags, its skin flaking off its bones, and it howls like it's suffering. Some wraith. Or maybe an alp. If you don't wallop it, if you don't take care of it, that is, it'll come kill me daughter. Hablemos de pasta. I feel for you, but this is my job, so let's talk about my pay. Something not right with the coin. Vale, o sea, 20-29. No vamos a abusar mucho tampoco. Un par de ellos más. That settles it then. Venga. Tiene hijos y tal. Where's this well? In Havel, a settlement on the heights. It's abandoned now. No one ventures there on account of the ghost being about. Drive it off, please. Venga, encuentra el espíritu que hechiza el pozo. Nos vamos para allá. Vamos a guardar después del grifo. Y lo tenemos... Vale, donde estuvimos antes, ¿eh?
Donde estaba la cabaña aquella con el cofre cerrado que necesitaba una llave. Como ustedes que no hay en un punto de viaje rápido por aquí. Bueno, vamos hasta aquí, hasta el puente. Bueno, tenemos que ir a un punto de viaje antes. Y lo dicho, haremos esto. Iremos con Vesemir y creo que luego ya pues nos vamos de aquí, creo recordar. Pero esta parte era un poco como un tutorial, ¿no? Para que te fueras haciendo un poco al juego. Y supongo que cuando lleguemos a la otra parte, al mapa grande, al siguiente mapa, Novigrado y todo eso, ¿no? Ese mapa, esa parte, supongo que lo dejaremos por hoy. En principio. Como digo, lo iré rejugando así, no todos los días, pero de vez en cuando, varias noches a la semana estaremos jugando. Alternando un poco con Battlefield, por ejemplo. Mañana supongo que jugaré igual Battlefield otra vez, pero igual el fin de semana jugamos a esto de nuevo. Y jugaré por las noches, porque como es cuando más stream hago largo, pues más de una noche lo iremos jugando las próximas semanas. De poquito a poco. Me va a salir un oso, me va a rugir y me voy a cagar en todo, ¿eh? The infamous well. El pozo infame. No sign of a ghost. Maybe it only shows at a certain time of day. Vale, encuentra pruebas de la presencia del espíritu. Encuentra el espíritu que hechiza el pozo. Encuentra pruebas de la presencia del espíritu con tus sentidos de brujo. Vale, a ver. Grass around the well scorched. Vamos a ir que par Irden ya. Vamos a mirar dentro de la casa, a ver. Vale, hay un libro ahí. Muñeco de magia negra. Diario amarillento. Journal. Might be useful. Vale, texto de Norme. Vale, aquí nos vamos del pueblo ya de esto. Vale, no, pues no es la casa aquella que decía yo, ¿eh? Del cofre aquel cerrado. A ver, ¿dónde hay que ir? Encuentra el espíritu que hechiza el pozo ya. Ah, vale. Bodies dried to a crisp. Signs of burns. All signs point to a noon wraith. Una dama del mediodía. Lee la entrada de las damas del mediodía en el bestiario. Vale. Vale, aquí te dice lo que es útil. Ocultar descripciones, mantener descripciones. Vale, esto es. Aceite para espectros, polvo lunar,
y bomba y la señal es la Irden, obviamente. Vale. Bueno, está bien. Averigua qué relación tiene la Dama del Mediodía con la aldea en ruinas. Encuentra el espíritu. No sé qué tengo que hacer aquí, tío. Muñeca, frasco, carrasco. Lo he cogido sin querer. Una liebre. A ver, pillamos antes el libro aquel amarillento. Voy a hacer una cosa. Voy a activar la otra parte de la misión. A ver si me marca. Esto. Bueno, pero es la Dama del Mediodía. Supongo que tengo que esperar hasta el mediodía, ¿no? Vale, aquí hay algo nuevo. Que no había visto, ¿no? No se puede... ver, examinar. Estoy por meditar hasta el mediodía a ver qué pasa, ¿eh? Es que aquí debería poderse examinar, ¿no? No sé qué hacer. No. A diferencia de lo que se suele creer, las damas del mediodía también se pueden encontrar por la noche, aunque son mucho más débiles que durante el día. Es que no sé, esto no sé por qué no se puede examinar en rojo eso, tío. Esto debería poderse examinar. En principio, ¿no? Aquí obviamente no va a haber nada. Estoy un poco bloqueado, la verdad. Vale, hay otra cosa aquí, ¿eh? Una cuerda. ¿Qué es esto, tío? Examinar. Blood stains, almost faded, but the line's taut. Something's not right. Vale. A corpse. Actualizamos. By the bucket rope. Woman the journal belonged to. Must be. Wide pelvis, small jaw. A woman. Around 30, judging by the teeth. Left arm's missing. Need to cremate the remains. Gotta find the object that binds her to this place before I do, though. Was she wearing the bracelet from her husband? Might be why her arm fell off. Gotta jump down there. Hope I don't break my legs. Métete en el pozo. Vale, estoy viendo ahí. Joder, se me da fatal esto. Porque está... Busca la forma de salir de la cueva. Yeah. Lucky not to come up empty-handed. A bracelet with an inscription. To Claire from Volker.
Bracelet must have belonged to the woman in the well. Lovely craftsmanship, but I'll have to burn it with the body to get rid of the Noon Wraith for good. Better do it near the well. Vamos. Vale, tenemos que volver. Y ahora creo que es cuando ya nos está esperando la mujer en cuestión, que encima está amaneciendo y va a ser más fuerte. Decía el bestiario que por las noches es más débil. And the bracelet. Igni. Triqui, triqui, tri. Qué guapa. Hey, I think it worked. Que solo se le puede dar aquí, ¿eh? Me va a matar. Uf. Viene. Matar. Más. Oh. She's gone. Iremos mejorando. Trofeo de dama del mediodía. Vuelve con Odolan para cobrar recompensa. Bueno, vamos a hacer una meditación de 1 horita para curarnos. Triqui, triqui. El truco del almendruco. Y nos vamos. Hay un viaje rápido aquí, tú. Hola. Don't you look at me. Did you look at me? No. I think those plums are wreaking havoc on my gut. Raise the glass with me. It's Durban now. It's raining, it's pouring, and Vermeer's snoring. Keep up the head. Job done. The well was haunted by the ghost of a woman who was killed there. I drove it away. I just hope every unburied wretch don't start haunting us. Well, that battlefield's gonna cause us a heap of trouble. If they do, you know who to contact. Meanwhile, Claire, Vulcan, names ring a bell? I don't know him. Though I did hear our herbalist Tamira mention a Claire once. Same one, maybe?
Your reward, Master Witcher. La arborista. The gold I'd hid away for Mandy's dowry. But you, she'd never have lived to wed. Now, there's hope for it, at least. How about that? Never expected to get a dowry. Nor did I suppose I'd ever give one to a Witcher. Strange times these, wouldn't you say? Strange and sad. Lo siento. Hay que comer. Pues bueno, nos vamos a ir a ver a Vesemir. Y como decía antes, creo que ahora ya es cuando te vas de aquí, de esta zona. Creo, ¿eh? No, porque me parece que era eso. Después del grifo ya... No recuerdo ahora mismo que hubiera nada más aquí. Creo, ¿eh? No lo sé. Hace ya unos cuantos años. Yennefer's in Vizima. Got a few friends there, so... Something wrong? Look around. Trouble brewing. Who are they? Patriots. Drinking their 7th round for Temeria. Fists starting to itch. Don't see any Nilfgaardians. We'll find another foe. I'll buy some provisions for the journey. Then we'll go. Geralt, we should stay out of it. Just this once. What happened to the lilies? Took them down. Took them down to hang a golden sun there now. I cannot show Temerian colours. They'll come and burn the tavern down. Maybe it's true what they say. You fond of the Imperials? You Nilfgaard's whore? I'll let that pass. I know grief eats at your heart. You know shit. They hanged my sister, dragged her out the cloister like a dog. Said Nilfgaard's no place for superstition, that they don't fear the wrath of the gods. And you, do you fear it? If not for Annie, your child would have choked on its navel string. You owe your son to my sister attending to the birth, and you don't fear the gods' wrath. You don't fear it, you cunt! Leave me be! Mantenemos al margen. Recognize this medallion? You know what it means. Back off. You all right? They say witches steal young'uns. That's ¿Quién lo true. dice? A ver. ¿Lo dices tú? What the Ven pa' Emperor acá. promise you, freaks? Your own land, like he did the elves once. Get out, all of you. We ain't going nowhere. And neither are you. They won't back down now. Parece que no. See that. Pathetic. Lol. It's all right. It's over. Leave me be! Get away! See his face! God save us! Be gone, and don't ever come back. So much for not getting involved. Come on, let's go. Hola. That brawl, we didn't start it. No. Solo la hemos terminado. Bien.
No me acordaba yo de que llegaba Jen aquí ahora al final de esto. Excuses. You've not changed a bit. Yen? How? I received a report about a witcher who'd appeared in White Orchard. I knew it was you, looking for me. I might have waited until you found me, but... well, you know me. Patience has never been my strong suit. It's good to see you, Geralt. Me limpio I'll ahora. embrace you. Tranquila. Were you not covered in blood? Sorry. Wasn't expecting to see you. To be honest, this isn't at all how I imagined we'd meet. How did you imagine it? He didn't imagine you'd have a Nilfgaardian escort. Don't get me wrong, Yennefer. I'm glad to see you. But I do think you owe us an explanation. And I shall provide it. In Vizima. Ready your horses. ¿Por qué Vizima? We can talk here. Some charming orchards nearby. In bloom even, so you almost can't smell the corpses. A tempting proposition. Sadly, I must say no. You see, someone awaits you in Vizima. Someone who doesn't like to be kept waiting. Emperor Evar Emrys, or to those on more intimate terms with him, the white flame dancing on the graves of his foes. Doubt I number among that group. Far as I remember, last time we saw each other, he wanted to kill me. Well, now he wishes to make you an offer. The kind one can't refuse? I didn't, though I could have. Fine. Guess I'm willing to hear him out. The Emperor of Nilfgaard, Lord of Metina, Ebbing and Gamera, Sovereign of Nazaire and Vicovaro will feel honored, I'm sure. What about you? I'm going in the opposite direction. I somehow doubt the Emperor's invitation mentioned me. Besides, I've got things to do at Kaer Morhen, remember? Yeah, I remember. Thanks for your help, Vesemir. See you soon. How's your horse? Swift? Can't complain. Why do you ask? I'd like to be back behind some thick city walls as soon as possible. Lila y groselas. Recently. Knowing you, it was probably filthy. Just the beginning. But then... But then... Yennefer, how'd they... We shall talk of this tomorrow, all right? After the audience. This bard's tale begins near White Orchard, with my dear friend Geralt of Rivia seeking his lover of yore, the sorceress Yennefer. She'd eluded him for years, but now seemed just a few steps ahead.
After many trials and tribulations, Geralt finally learned that Yen was in nearby Vizima. La acabas de joder, disfruta, Geralt. It must suffice. Thinkamere cares if I'm clean. The gentleman will refer to His Imperial Majesty by his full title or not at all. The gentleman will be seated on the bergère. The what now? In that chair. Catwin, please shave the gentleman's sideburns to half an inch. ¿Hay algún problema? What's wrong with my beard? Always thought it added to my dignity. It does. Yet it also detracts from your elegance. In Nilfgaard, we consider beards hard on the eyes. Especially beards infested with lice. Been on the road a while. Fine, do your thing. Tilt your head back, please, and sit still. And prepare to answer some questions. General, I am not certain this is the appropriate time. I can't think of a better time. Men turn honest when they feel a blade at their throat. Morvran Voris, commander of the Alba Division. Before they take you in to see the Emperor, there's some information I need you to verify. It's a formality, but one that must be seen to. Sure. Paperwork's gotta be in order. So, Geralt of Rivia. Place of birth, unknown. Parents, unknown. Age, Unknown. All insignificant details. Let us proceed to more recent events. The siege of La Valette Castle. The fate of the defending commander, one Arian. Vale, esto creo que tiene que ver con sucesos de The Witcher 2 o anteriores. Yo tengo que decir que jugué The Witcher 2, pero no lo llegué a acabar. Y no sé, no me acuerdo muy bien, vaya. Esto sí, si jugué The Witcher 3 hace 4 años o por ahí, pues imaginaros el 2. No me acuerdo prácticamente de nada. No sé ni quién es el Arian este ni nada. No creo, tampoco me parece a mí que esto tenga un peso muy específico en lo que viene siendo el juego, el 3, ¿no? El 3 es un buen punto de partida para mucha gente. Por ejemplo, en PlayStation fue el primero que salió. No hay ningún otro, por ejemplo. En Xbox sí que había salido el 2 en su día, en 360. Pero en PlayStation el primero que salió fue el 3. O sea, no sé muy bien. El asedio del castillo de la Valle, la suerte del comandante defensor. Venga, lo maté. No me acuerdo. Cutting down the La Valette heir. This made no impression on you? I suppose it wouldn't. What's some baron to an assassin of kings? Moving on. You then found shelter in charming Flotsam, and from there made your way to Vergen. My question is how? Esto sí que me acuerdo. Vernon Roach, este sí me suena, ¿eh? Este sí me suena. No, Ioberth. Ioberth era el... No, me parece que es el Ioberth. Me parece que era como el elfo, el Ioberth este, creo. Es que no me acuerdo muy guay.
Me suenan los dos nombres. Creo que era el de abajo. I left Flotsam with Yorvith, commander of a Eso, un escoyatel de estos. Slayer of monsters and a slayer of men. Este sí me acuerdo. Forge interesting alliances. Something tells me my most interesting is yet to come. Go on, next question, before my beard grows back in. We shall shave you again if it does. Very well. The infamous summit at Loch Muin. You were there. And once again meddled in the affairs of the mighty. Aquí ya creo que no llegué a jugar esto, me parece. Porque me suena que lo dejé poco después. Es que no sé por qué lo dejé o que me puse a jugar. No sé qué había sucedido. No sé. No, Triss, seguro que hubiera elegido salvar a Triss. The mighty had imprisoned Triss Marigold. Ought to know I care about her, and I tend to rescue those I care Seguro que about. nos habríamos preocupado por Triss. Did, handing Radovid control of the Conclave and Council of Mages in the process. Nilfgaard recently started a war, unprovoked. So do us both a favor and stop moralizing. The gentleman must sit still. I'm almost done. I'm afraid I might find that difficult. Because, from what I know, shortly afterwards you watched a defective megascope blow your friend Sheila de Tanserville to bits. Se la escapó. I watched her get in the megascope, but ultimately freed her from the trap your man Letho of Gullet had set. Write that down. I want to be sure the paperwork's in order now. El Leto era el malo, vaya. National interest calls on one Era otro to brujo. forge difficult alliances at times. Alliances with witches included. Me parece que cuando lo jugué en su día elegí maté a Leto. Vamos a elegir esta otra. De esto sí me acuerdo de haber elegido esta. Vamos a elegir esta otra. That an ongoing alliance? What's Letho up to? I had hoped you would answer that question. Ah, so Letho's hiding from you. Must have a good reason. Was there a shift in national interest that might have caused that? I don't know where he is. Wouldn't tell you if I did anyway. Blade or no blade to my throat. I believe that is all. Your signature, please, affirming you stated the whole truth and nothing but the truth on pain of imprisonment. Etcétera, etcétera. Here and here. With these formalities seen to, I would ask the general to leave the room. We shall be choosing the gentleman's attire. An important matter, but one that does not require the general's assistance. Shame. I might have given you some advice. So long, Geralt. Good luck with your audience. Feels more like I'm being readied for a wedding. Were that so, I would have prepared the gentleman a frock, a tailcoat, or possibly a dinner jacket. In point of fact, the gentleman will choose from these garments. Where are my clothes? Where they should have gone long ago, with the laundress. They will be returned to you after the audience, clean and Hombre, starched. se lo doy por The supuesto. gentleman will tell me once he has chosen an outfit. Nueva misión, una audiencia con el emperador. Acicálate y habla con el chambelán. Pues bueno, creo que lo vamos a ir dejando por aquí, gente, hoy. Hemos ya pasado la primera parte del juego, ¿no? Hemos llegado aquí a esta nueva zona, con la interrogación esta. Pues yo creo que lo vamos a dejar ahora en breves, Vamos a elegir traje y tal, pero sí.
Me tengo que equipar yo, tío. Listo para la ocasión. And they say clothes do not make the man. Does the outfit satisfy the gentleman? Voy a probar otra cosa, pero voy a guardar antes. Rather try on something No, bueno, no voy a probar otra cosa. Voy a guardar Go ahead, directamente, take time. simplemente. Esto lo he guardado. And they say clothes do not make the man. Does the outfit... Sí, supongo. A studded doublet and a sword on my back, that's what would satisfy me. But tough, when in Nilfgaard. Yes? It's a saying. So what now? Powder my nose? No need. The gentleman's complexion is light enough. The gentleman is to stand before the ruler of the North and South. I must confirm that he knows how to bow. I'm not some boor. I know how to bow. Please, demonstrate. That, sir, is how you might bow to a whore on a street corner. Not to the Emperor of Nilfgaard. Una fulana del chichi de la gansa. Please watch. Leg extended, hand flat, head down, chin to chest. The gentleman will rehearse. Era la derecha, creo, ¿no? Wrong, wrong, wrong. Once more. Leg extended, hand flat, head down, Ah, chin adelantad. to chest. Ah. The gentleman will rehearse. Lacking fluidity and grace. But we've learned to expect less of Nordlings. Come with me. Misión actualizada. Siga el chambelán. Pues bueno, creo que ahora que sí lo vamos a dejar aquí, gente.